Inggih. Ida dané para pamiarsa sané banget wangiang. Sadurung titiang nglantur ngiring dan surud-surud riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sané wangiang. Titiang saking Seka Drama Gong Chandra Dwipa sané pinaka duta Seka Drama Gong Parade ring warsa 2025 puniki. Abdi ngaturang punang carita Pandu Samasta. Pandu Samasta. Lampah titiang. Luir pénakipun kakunangan arung sasi. Pungkuté ucek kaucek. Mangda sida pacang ngulati kakunangan. Majalaran antuk punika. Gumurna pangampura gumanti tunas titiang. Pét pradé wénten makakirang langkung titiang ring sajeroning ngaturang tata cara. Tios ring punika, banget mantu tunas titiang ring Sang Wikana Widakta ngeninin sesolahan drama gong. Mangdané ngicén titiang pawarah-warah. Pitekat-pitekat. Lamakané wénten anggén titiang bakal nglanturang lampah. Ini. Idané para pamiarsa sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakaning atur titiang. Maka sané ngatur. Om Sriyang Bhawantu Purna. bakat keneh-keneh. Cara tatu satwa luwut, siam ubet yéh tandus. Sakéwala. Nu bisa ngurip kenika sami. Sida murip ngiring lantas sing Ida Dwagung kéwala nyaman. Nitya kala lantas ngiring ka tegal nyaruang sungsut pakayuné suba liwat, tunggiang to dadi bangen paling melah né ngelah cucu putu dija kadén laku. Nah, paling melah ya bakal rauh di belakang. Mau jalan kan sing ngangsah di sini. Apa maksudnya kamu? Kemudian di sini kan sing diangkut. Itu yang sedang viral. Sedang viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo ngibur le. Bé gurami bé lele. Artiné? Ramé le. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan drama gong, ya pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada iya aja iso. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Ahok, cakep. Ulah kena, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén tuh. Ini dah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Sing demen kéngkén sih. Komandonya di mana? Kéngkén komando. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan berbanyak-banyak kali? Mencai udah tepuk tangan, kéngkén maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Wah, tepuk aja. Jangan belajar. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kéngkén. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh, nah, tidak boleh. Oh, saya tadi. Tidak. Diulangi. Nah, ulangi, Pak. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak kali. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Kayak Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yén dingeh-dingeh cang uli tuni. Iya, gimana? Aéng misi mabasa Indonesia. Wah, ngalih gerang di rumah. Bahasa Indonesia bungut sing repot. Di mana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga idup ada di apa ada di alas. Bahasa Bali né beneh patut rajin malu. Bahasa Indonesia, ping mani nuju lantas manangkil ke griya, apa kelatur ci ke griya. Jangan itu dihiraukan, saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Kemudian bisa. Iya. Bahasa ci dua. Iya. Ini tes kan. Oke. Nah. Ya. Yén saja dua ci. Ci bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artiang bahasa Bali kan bukan bahasa Indonesia. Oke. Nah. Walau pelih hidup. Jani nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jani mulai nih, cang ke bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jani bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang dah dimulai. Sing gitu. Nggak begitu. Koné mulai nih. Belum mulai. Saya duduknya ini. Ci sing ngerti, nih. Kamu juga nggak mengerti. Koné, koné, tuh, nak, koné nih mulai. Itu udah belum dimulai. Orang belum. Kan main, main, main. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Aku bahasa Bali. Jani mara kal mulai? Ya, sekarang baru mulai. Mara kal. Baru mau. Nah, kamu aja kena. Ya. Nah, jadi dengar. Ayo, Ratu Ida Dané sareng sami. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wenginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar seorang itu boleh sih. Duta Kabupaten Gianyar. Nah. Sané malinggih ring sisi tengawang, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi tenebon, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri, diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih néngél ring medun. Sané malinggih néngél ring medun. Becik linggih duéné. Sané malinggih néngél ring medun. Becik linggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh, diperbaiki. Apa jatuh? Kan kamu néngél, itu apa bahasa Indonesianya itu? Koné sing dua, koné. Ya, néngél itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati, becikang linggih duéné. Begitu juga yang duduk di pojok meninggal, diperbaiki duduknya. Pojok meninggal. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asing gitu. Yang gimana? Duduk di sudut mundur cukup. Hah? Yang duduk di sudut. Misi meninggal repot ngaliang ambulan. Ya, misi. Yang duduk di sudut. Apa katanya nih, dua? Nah. Liu sing lah masa. Banyak kamu punya masa. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar, sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Cang bahasa Bali? Ya. Pang sing silak nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Balinya ngajarin. Siapa yang ngajar? Cang sing sombong. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Takon guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Nyén ngajar. Kamu yang ngajar. Takon. Cang sing sombong dari dulu. Kamu yang ngajar. Takon. Itu dah kamu yang ngajar. Boleh cang sing takon, cang sing nawang. Tak kira dia yang mengajar. Nah, Udah, ini jangan puspa. Jangan banyak omong. Sedang begini ilmu. Dong, halo, halo. Kéweh né. Wih, sombong sekali. Tapi Bang Isno kéweh. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Adi kéweh, adi. Karena dia kamu pintar. Wah, oh. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Tak basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Cepat. Sabar. Sané wangiang titiang, Prabu wewidangan Tumpang Siki. Iya. Bisa. Prabu Tumpang Siki. Apa lagi? Kepala Daerah Tingkat Satu. Kepala Bu. Daerah. Wewidangan. Tingkat satu. Tumpang Siki. Nah, berarti. Ya, dilanjutkan. Nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas Tingkat Satu. Coba yang tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan Tingkat Satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Iya. Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Siapa orang sih? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Balinya ngaji. Kan udah nggak kamu yang ngajarin. Ya. Begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Inggih, sareng sami sané bagia rumiyin mangkin. Pas liu. Sakit. Aduh, déwa. Aduh. Kéné mau patut sing kéto main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané madan basa Bali. Apa tadi program Guru Wisésa pemerintah, ngajagang budaya nglarapan antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing nyanang kuwut. Tuh nak apa adané bahasa angon muka gedé itu kaduwut. Boleh iraga mabasa sing kéto. Harus tahu bahasa Bali. Artiné pang bisa iraga bahasa Bali ke di Bali sing kéto naké. Nah, ya gua kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Jelek kéto sepang sini. Bahasa Bali. Jadi jelek kéto sepang siapa ngrana? Mara sing pang bahasa Indonesia apa jelek sepang sih? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, nah, iya. Karena ini saya sangat sedih. Udah sempat. Sebet yang hidup di alas. Ci sing sebet. Udah sempat ngene luwung nih hidup di alas. Pengéngkén ci sing sebet. Kéngkén tuh. Ci mah tinggal beres ci, tapi tinggal beres. Beres kéngkén. Men, uni, baru bangun nih. Nyén ada ci ngaji dedar. Nyén ngaé. Cang. Urung ci ngaé. Cang. Ci, mau tengah si bulas cang, ci. Nyén ngaé. Cang. Urung ci ngaé. Kau. Onyang jadi pedupa nyén ada ci ngaé. Cang onyang, onyang nyén ada ci ngaé. Nyén ngaé. Cang. Terus saya malah munyin sih. Benar boleh aji ngaé. Sangkalan kita kenal ini. Aduh. Itu mau demen ngaé-ngaé sih. Kok kacang aku yang sih ngaé. So, artinya sing dadi raga sebet sing gitu. Jadi asli hidup di alas. Sing patut iraga sebet, mapan apa sing ada di alas kalale. Ulian di alas raga ngidang hidup, mamertan iraga dadi manusa, sangkale alas raos paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Yén cara ci sing mesti paru-paru, kéngkén hidup. Sing udah hidup. Sangkale ento patut kami sareng sami nganggo paru-paru dunia. Pang sing disubane benyah alas. Paru iraga. madan gumi, maksud itu. Saja. Harus ada parilaksana ratu. Mangkal itu ngaénang demen buka jani. Ané bén besik ngaénang demen. Apa ané bén besik ngaénang demen? Sing pamekas ngelah adi Budu. Budu. Yo nak demen ngulik sastra. Aja. Oh, iya, mau supi, mau. Boleh kali. Dia cuma gendeng malah. Nih. Jak asli, Budu nih. Kan asal juga apa dia ini, ya, itu letak saya. Coba. Bagaimana sih mau pulas? Cak sing demen mula indah. Sanak wani kan sedia-sedia apa gue nak lu. Serius? Ya. Sai kedas nu liu misi lelu. Nak kéngkén sedeng beli dagang. Hah? Nak kéngkén sedeng beli dagang. Kéngkén kadén ulin tuni ya. Memedih dia aja. Kemudian sedeng iko kéné. Apa sih kaki ini gending buku marem tuh? Gending tiang. Ah. Ya. Mirip beli suba jenar ning. Dong ada nawang. Kadén kita tutur di Mekah. Mirip beli sing inget. Di telun uling jani. Ritatkala iraga ajak tilu. Kéto masih ajak di Mekah. Itu apa di kubuné sambil ngenal saya. Ada yang mau ditutur ya Mekah. Ini, Pak. Nih, Bu. Yén tiang masih cocok ajak gending kudu, eh. Ya, maksudnya apa? Nutur rendong ada awak bisa terus, oh. Jak luung aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Jak ganti, dong ada awak bisa, eh. Dong ada awak bisa depan anak sing ada jak ganti. Ora nane luung. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Né kéto cara jani, yén jani sing orahang kok bisa, né ngalih. Onyang apet, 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 apet di pusat sosmed to. Apa ora? Onyang orang tua kedua, kedua begitu. Eh, namanya malu. Itu matian awak bisa. Kéngkén tutur Mekah. Ramé wang mengamong ikan kari permana. Ayu mau polah luir kadi ngamong permana. Pang sing nyapa kadi aku cara gue tebis. Aduh, gitu bahasa. Pang sing yén cai nulakna cara pedes ngadanang iba. Oke, pedes ngadanang iba. Itu cara kukur ya. Oh, cara yo kukur kakak ngadanang iba. Kukur, kukur. Kéwala sing kena benci apa? Nah, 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 malu, jangan malu. Ling. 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 Ané ada buin, depan anaké ngadani. Ada yang betul. Sing dilakoni depan anaké ngadani. Tuh. Yén unduk depan anaké ngadani tutur bekat ada telu, kenapa udah? Ada telu. Ada telu. Kawisayan, kawigunan, kawibawan. Di sajeroning tiang kalawan beli ngulik sané mawasta kawisayan. Kéngkén maos. Buin taki-takining suaka bunga idup. Kéto. Sing ada utamaning ané madan apa adané tunggal, utamaning urusan. Pang sing kéné. Li, kan tingalin. Cara ia i kapuk alas. Kénkén baos ring sajeroning sastra. Yowana srupa kula wisala tika wedahan. Yadiastun beli kelawan tiang truna nuseka musik. Yan tan pasastra wadana makucing. Luir sekaring sami, yén sing lakar ngiring dosané Hyang Aji. Pang prasida nilar jatma pang dadi manusa. Manut pinaran Sang Aji sakenalan sesama. Luir sekaring sami kénkén cara i kapuk alas nang mura babang nanging tan ana wani ngitung. Barang genih gobange, kéwala sing lalong ngenah, tan suganda ring sajeroning mangda. Anu tukang bau, kéto. Oh, cara ci gén mapi-mapi bisa. Cara kedis kéné. Tuh kedis yang bisa. Pancen cara kedis ukur sih kéto cara muni. Oh, tuh, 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 tuh. Ketika yo. Dia kedis. Tuh, nak kedulu. Ini apa? Ini jadi kenawan tuh. Ané kenawan, ané kedasan, mémé. Ané di tengebot, ané selaman. Ané di tengebot, ané selaman. Gén. Kedis ané tengebot, ané selaman. Lima sih, eh. Kedis ané selaman. Lima, yo, ai selam. Cang orang kedis, eh. Dah, ai lima, eh. Ci selam dah, nih. Wis. Oh iya, gitu. Itu sing lanang nih. Oh, lanang. Jadi cuma ya anak. Wah, itu yo. Nyayang ya anak nih. Nomor tang banyak nih paling gedé. Sing kéto ya tuh. Bu. Tuh kénkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Melah ya rerama mémé kelawan bapa. Tuh ngudiang melin semun putu, eh. Ini belih. Taos sang beli. Apa né kasebet putu, eh. Nang ngejek orang. Disubané beli narta yang Tapi rasanya sepakat ya. Dadi rasa muné tiang suba pelih. Yén ipaksi ngelah rerama wani ngelah rerama. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang tresnan. Ija rerama wani tiang. Itu. Yén ulun tu takon tu, sing linawan. Tiang suba nawang. Yén tiang lakar lakar, ramang wani. Pasti kok beli aja bagus sing lakar persis nyawa. Yén kéné. Tuah i mémé kelawan i dadong. Nah, i mémé mula patut aku. Yén to patut mula mémé. Beli aku. Mirip ijo dadong aja. Mirip lunyakan di bawah nih. Kong nyak ngedén kayun dadongé tepuk tangan sareng sami. Déwa Ratu berek kadén sing buat tua. Di kéné-kéné, Bos. Kita tetep nak bajang kok. Kéwala. Yén orang iba bajang, wah, sing memungkinkan. Pemelinan melebet kan. Kéwala mara orang kan, kal ngayah mai ke Art Center, bejak ngedék nang bayu, dija kadén sepet deh, rejani jak liang. Kéwala. Rua pinéda mirip sing dadi balas. Jelé melah. Ngelah né raga, ngelah pianak, ngelah cucu dini. Cucu bagus. Kéwala né kurang ané, Bo. Kéngkén ja jenengé cara lingis belum. Bén yén inaang jelék ang gendé, kéngkén cara kloping majemuk. Aduh. Nah, di sisi apa daerah bilang iraga bareng ajak kurenané. Eh, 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 gek, gek. Apa, bapa ajak tuh. Bén ada nak lénang, pekak ajak tuh. Oh, bosing ke depan apa? Yang kita ada nak enak tuh. Oh, gitu. Nah. Yén nyi banyatuan kurang, jak kanti marérén ngalih nasi. Yén nyi bang ngomong, bang dingeh aja buang banjar. Malah temen akan nyi. Pesu lantas sing cang malah mukokuan kéngkén cara modél tepén kapis nyi. Aéng genang pipek nyi. Anu, Bli. Jani cang matakon kén Bli nah. Dadi matakon. Apa ketakon? Peteng-peteng beli ilang anak ijo. Iya masaut anak ada proyek gedé. Itu masaut dia. Né apa jelema? Jelema apa adané tergerus oleh globalisasi? Apa cara kami itu mau titang apa adané itu? Ya, orang mau titang, mau titang. Oh, begitu. Buatnya mau pelontot itu. Apa? Ayo, malu. Cang maka sujatiné, nak, nak ngijatin ya. Aning namanya apa? Udi cang manyai kén nyi. Besekala anggo cang dadong. Yén cang mailuh kén nyi, dosen ja pangus. Cang mabuaka, mapayas tua, banyak cang tua. Nyi mabuaka, mapayas jegég, jeneng nyi mula tua. Sombong kan. Eh, nang ingatang, Boy. Ogas beli kan mangcang. Oke. Kadén akan beli. Matimpuh kanti sik papan cangé, kau nas déwék cangé. Nana nyi mula sah gén apa? Sah, sah, gén. Sing kawan nyi jangan nyakep gitu, nak batis sah sakit. Oh, nak batis sah sakit. Agat, agat masih nyi beling, yén sing itu sing juang. Itu paksa. Wah, itu mirip pidan, mirip pejatu karma. Dadi pidan cang dugas hidup cangé malu mirip. Nyi kan cang manut nang mirip ngajak nyi. Dugas hidup malu nang. Oh, belantas sing kéto putus cinta belantas. Oh. Kalih cang nyi mati. Belantas sing kéto ben temuaken Ida Betara, mawinan cang ketemu ben jak nyi dini to. Bisa kéto satu. Eh, eh, berarti jani né Atman beli ajak cang manten. Eh, Idup beli sing ngasirkulasi. Bin cang dadi nak cenik, bin cang dadi nak tua. Dugas cang pidan dadi nak tuna bareng jak nyi to ba cang mati. Mijis cang bin nyi ba dadi dada, cang nu tuna. Aku mula nak tuna. Tok awan nyengot bomban. Apa bomban? Né sing ngangaé banyak cang ngelah. Nah, tua banyak cang ngidang masalin ngajak beli. Nah, eh, betawang cang kena beli, eh. Nang ingat nang ibu. Nggih, nggih. Yén nomoné beli ngelah punyan kayu gedé-gedé. Oh, man, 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 man. Umah beli ya kéngkén. Ngelah umah. Ada kok pedang beli jani ada. Wéh, tuh. Ingat-ingat kan buat. Yén buat to saja, kuala kéné. Nang ingat-ingat. Kéngkén pejalan bena né semeliwat. Uling 12 tiban bena kelaku-laku. Selamat kena tekén jagat. Mawinan nang yén dadi ban beli ngidih. Da ja nyi ngalih tongos medem né lembung né malu. Kangguang jagaté alam ini. Kadang ada gedé. Bang né anggon sepat siku-siku tekén cenik-ceniké pada pijang. Yan tut mupa kayu jagat, awaké walah rumihi. Mapan ya bawan datwa wana agung wana alit. Wayah. Yén dot bakal wayah. Awak malu. Eh! Siap terus yang bang beli tutung kéné nah. Nggih. Yén kéné-kéné terus-terusan sing belum kencang aja nih. Yang ingat nih, detik nih, saat nih, cerai. Nah, kenapa mulih nyi mulih wibawa, ya walau yén suba mulih nyi, ben telung jani teka, wah, abang, wah, bahas, gitu. Kedah, coba. Eh, pokoknya, sing kéné, sing kéné, jangan mekat. Nah. Nah, kemekat, tapi. Hei. Hei. Awak akian bentuan giga kan, ngomong apa? Saja. Kok nggak kemudian dia kira lindung uyah tinggal dia. Hah? Nah, ini jegangsur kan dia, dia ini kan kayak apa tuh, nak, nih? Anu, nak aerobik. Jaksa-jaksa, hidung tua, mémé kelawaning bapa. Oh, nanang, dengan takonan. Satu, mémé. Oh, sing mula kéto, Brah. Yén makurenan itu pasti ada mabojo. Dang suba ja buka kéto. Nang laku dekatiné. Sing nang matolihan nang kapisaga. Ke bapa kada nangguang kangguangan ini ke nyama brayané. Yén ka kéné-kéné lantas paminat mémé kelawaning bapa sing lekat. Hah? Oh. Né nak tanah mémé sing kéné. Yén iraga kéné miyang kan ngajak kurengané. Apa pianaké kal nyak mirip pitulung kapining iraga. Nak kéto sang. Nyi demen ngedéng contoh kén pianak. Yén bena makerah ngajak karo, panak aja bakal milu. Mawinan ento minjak sampai panak. Sudarma nak makurenan nak mula kéto. Ben dong. Ben ya kan. Ben betenang, ben dur. Sopo? Ini ajak moto kéto kangin tau. Bagus, Nek. Tunas lugra, ampurayang, ampurayang. Purun kadi rasa titiang renganan panuwun. Titiang. Idepangane jani dosan yen meme bakal salah tampi. Disubane meme nyamatang. Sokan anak masomahan ampun. Inget kadi tiang meme. Inget yang kami bangga sedih pada. Kengken mirib sakit. Indah yang lela, indah yang kayun. Bekas kaluar Gusti Sugroho. Pangko kanggo nglibur kena sira titiang Ratu. Titiang nunas pangampura ring Cokor. Duaning pura titiang cumaca ring anak Cokor. Gumanti titiang mamanglacan. Mangda slamet Cokor Dewa ring titiang. Mrika, mriki, titiang. Punapi antuk mangda nenten kantos uning ing Ida Dana. Nggih, suwun pangampura, suwun. Nggih, nggih, nggih. Mangda kantos ketara ring Ida Dana. Nggih, nggih, nggih. Suwun, suwun. Nah, yen pakai pun tangan tuh, nah, ini jadi. Nggih. Jani mengkuang tepet panumanyo. Jeneng-jeneng cutet. Suksma ngenah. Sampun nika malih. Inggih, nambah timbang manik kopi ninggal. Yang kuat pas wecan Cokor Dewa ring siang. Niki genah titiang ring pantaran pun, pun, pun. Sampun Cokor Dewa bertetangis sekeluarga. Sampun Cokor Dewa mikayun indik punika malih. Bakal kali. Apa nu ada non ben wangi sah. Bodoh apa hubungan kita nu ada bakal Nah, yang mau tahu, nah, yang ngiring ini aku. Ngiring anaké buka gelah. Kapan gelah kelawan kita? Prasida. Sampun, maosang sampun itu. Swadarmaning titiang dados panjero. Kadi rasa padem yen makin titiang. Titiang wantah suksma pisan manah titiang. Nanging demi bakal ngiringin waktu marang gelah. Lila yang kayun. Yan iriki ring Telaga Ngemeng, Cokor Dewa ten kirang napi-napi. Napi kang arsan Cokor Dewa sampun karerehang antuk Raden Gusti Patih. Melangin singit nang saluluk ini. Paseng yen singit nawang kengken paring. Sampun nang sumengil. Pamangkilan titiang nenten wéra Ratu Patih. Ah, nih, yo kan tertarik ke raga. Ya, sing ingat-ingatan ibu mah kita nyuang. Ada sing tawangé raga barang kok es payah. Hah? Nah, ija dogén perjalanan nih. Nggih. Uling pundi? Sing tau nek datone kadang anak bajang. Yén suba seger kéné dadong tiang. Oh, dok, saya ulian cening bisa ngerawat dadong. Nah, ini aja. Walau kéné nih. Né mirip sangkaning baret angin. Sing kéto, Bli. Angin mebus. Angin mebus. Sasih jani. Sasih. Sasih nak melayang. Sasih. Sasih nak melayang. Mirip bebuang bepitu kulu. Dadi jeg gawur, iya. Apa? Apa to, Ning? Apa, Ning? Apa to, Ning? Dadi jeg gawur dingeh tiang. Apa to, Ning? Gelah Ida Déwa Agung Istri. Apa orang ini? Sing gelah dingeh dingeh. Ané dingeh gelah tiang sing ada lén. Magelah-gelah. Nah, Ida Agung Istri. Lah, ini. Lah, lah. Jagung isi. Magelah. Magelah. Yé. Oh, pelih cening dingeh. Tuh, ngajang kuping di samping. Ibu San, ada dingeh cening magelah kéto? Nah. Ada sampi, ada siap, ada céléng. Céléng. Makejang to, nak gelah i dadong, gelah i mémé, kéto masih gelah i cening. Nah. Oh. Oh. Ada gelah, gelah, gelah. Oh, gelah, gelah. Balik ini. Né mirip pes-pesemengan mémé, kéto masih ajak dadong. Ambuné nu liu. To mawinan peninggalan mémé. Oh, sing kéto mara kan mémé ngalap dot liu. Sing dot liu di sibuk paling. Oh, asli sepenan peninggalan. Dong sepenan peninggalan mémé. Bener. Oke, kéké datang ngupin-ngupin. Oh, ini datang sedikit ngupin-ngupin. Saja, no, saja, no. Saja. Kena angon ya depan saya kan sing alih dot liu. Ada. Oh, oh, oke, oke. Yang sebenarnya, walau ini, itu nanti yang pokoknya akan ajak nyaman, yang ajak beling-beling, yang ajak bagus. Ada yang kedis, aeng luung nih, rerama luh mangwani, kadi rasa yang nimbang, kadi rasa yang ngeluh. Kita masuk kampung. Itu nih ada kedis. Ada kedis, ada kedis. Luung pianak nih di tengah. Anak tengah. Rerama muani nih di tengah, wah. Nama? Rerama luh nih di tengah. Kiri. Wih, luung nih macanda. Macanda. Dikengkene cara niman, cara ngeluh. Anget-anget pianak. Demen atene nang Demen atene. Ayo demen pianakne gitu. Benar. Kewala nih. Ah, Man. Apa, Den? Kadi rasa uling cenik tiang sing nawang rerama. Uling cenik tuah mémé kelawan i dadong, kelawan i pekan wis dadi meting-meting. Do mémé lakar makebangan. Lah, sing. Kemudian mémé makebangan. Tiang lakar dong pesan nawang. Nyén rerama muani tiang. Nah. Tuh, tuh. Yén sing mémé nyak ngurin, yén sing dadong nyak ngurin, pang sing lak jengah tiang. Kadi rasa timpal-timpal tiang walek. Ngoriang tiang kadi rasa panak pebiak. Cututne, tiang lakar kaki. Sing dadi kéto. Cekel ngenteng. Yén muni nu jaen masih sing pedalem. Jam ngenah-ngenah cuma kéné. Cening bagus dulu sada ya, cening. Kemudian mémé lakar sing nyamat nyén rerama padi cening. Cening nang ngelah bapa kemudian sing. Ngelah bapa. Ngelah. Jo, jo. Kadi rasa di tengah alas, di tengah jeladi. Bapan cening Pak Tawang, kengkeng cara cening kéné bagus. Di muncak gunung ini, jani suka lakar alih. Sing, sing, ngadeng-ngadeng, ngadeng. Papan cening nak luas ke kapal pesiar. Ternyata di Indosiar. Kapal pesiar. Oh, iya. Mana nak di Indosiar? Baik. Awanan pesawat kéné melah. Yen kadang yang ngirim apa? Nek Pak Dadong masuk. Di alas dadong masumbeng. Bapan tiang. Bapan cening. Tuh, moné kuangan. Né bapan cening mang makejang. Dong to ada kebak gedé-gedé dong. Ulian magaé di kapal. Nah. Di kapal sini ada. Ah, di kapal di Badung. Cibit kéto bawa kapal pesiar. Dija ja sing nawang kapal pesiar. Cék manci. Oh, ada nak di Badung dalam sini. Apa, Ben? Apa, Ben, sang salia? Sayang bapan cening kabéh puas. Sayang ajak. Benar. Sayang ajak Mémé. Sayang. Sayang kén anu. Sayang kén kaang saja nanti cara kuping. Dia ngajak, Kak. Hah? Sayang. Sayang. Angkat kali lagi bokoh kok betul. Ngirim-ngirim susu tuh orang. Sayang. Sayang. Apa, Ben? Hah? Bukan itu, Mi. Nah, itu namanya pernah aja boyo-boyo, ya, kok. Kemudian boyo-boyo ni jani tiang suba jenar, Mi. Tiang lah rerama. Lah, ané ngambang dadong. Saya. Mi, halo, halo, halo. Mimi, itu masih tiang. Dia asli. Anaknya masih. Oh, ini cening. Ini jadi pesegakan patut kemudian di pondok. Tuh, bekas suba di kantor. Ya. Tuh, bahasanya kok bisa nang. Bekas suba ketegah ni. Suba. Ya. Suba ngan selor naro. Pokoknya suba setia, mémé di bawah tuh cuma apa yang gale. Melen-melen. Ini kan beda ya, Mak, tuh. Jadi, lah, apa kata dia? Abang, abang, abang. Ini kan kopi. Abang, kopi. Jangan sampai.